Jumpa lagi di channel Misteri Merpati bersama saya Burhan ya, yang akan mengungkap misteri-misteri yang ada di Merpati dan bagaimana caranya kita mengobati merpati kita yang terkena penyakit, teman-teman. Untuk di video sekarang saya menyiapkan antibiotik ya. Ini kebetulan saya hanya ada antibiotik buat manusia ya. Sebaiknya teman-teman gunakan antibiotik untuk unggas ya, atau khusus untuk burung merpati kita, teman-teman. Untuk merek terserah ya, bisa tetraklor, bisa flunggas, yang penting dia berbentuk antibiotik, teman-teman. Di sini ada juga minyak kayu putih, teman-teman ya. Minyak kayu putih ini merek bebas ya, teman-teman. Di sini sudah saya siapkan bulu burungnya aja, teman-teman. Jadi kalau ada bulu burung yang copot itu bisa kita manfaatkan, teman-teman. Ini dicuci bersih, teman-teman ya, agar kutu-kutunya nih hilang ya. Di sini juga udah saya siapkan tisu, teman-teman. Mau tahu buat apa sih? Apakah merpatinya mau diracun atau merpatinya masuk angin nih, teman-teman? Oke teman-teman, gimana kabarnya semua? Di luar hujan ya teman-teman, jadi saya nggak bisa bermain merpati ya. Jadi saya berinisiatif untuk berbagi pengalaman aja deh. Di video kali ini saya akan berbagi tips gimana caranya mengobati burung lorok ya, teman-teman. Kalau burung lorok itu napasnya sek-sekan ya, seperti kalau orang sih TBC ya. Ini saya baru dapat orang nuker, teman-teman. Jadi ada orang datang ke tempat saya tukar merpati, tapi dalam keadaan betinanya nih ngorok, teman-teman. Udah gitu badannya juga kurus ya, teman-teman. Bisa dilihat ya, kurus banget. Karena saya tahu cara mengobatinya, teman-teman, jadi nggak apa-apa lah. Jadi untuk penyakit ngorok ini biasanya burung dehidrasi, teman-teman ya, karena jarang keluar dari kandang, dia mengap, kepanasan di dalam kandang, timbullah penyakit ngorok ini, teman-teman. Untuk langkah pertama, teman-teman, kita siapkan bulu merpati ya, teman-teman. Ini harus dicuci bersih ya, agar kutu-kutunya ini nggak ada lagi, teman-teman. Ini minyak kayu putih ya, teman-teman, merek bebas ya. Ini kita tetesin aja di sini, teman-teman. Kita pegang burungnya seperti ini, teman-teman ya. Jadi agar matanya ini enggak kena minyak kayu putih ini, karena minyak kayu putih ini kalau kena mata merpati berbahaya ya, teman-teman. Kita cengap aja seperti ini, teman-teman. Diputer-puter ya, ditarik ulur, diputer-puter, nggak akan masalah tuh.
ini akan banyak sekali lendir ya teman-teman. Lendirnya ini banyak sekali kelihatan ya lendirnya. Nah, buang ya. Kita kasih lagi sedikit teman-teman. Ini dimekarin dulu teman-teman. Lendirnya banyak sekali ya teman-teman. Sudah cukup ya, karena lendirnya udah dibuang. Tapi kalau misalnya dirojok, dimasukin masih lendirnya masih banyak, lakukan terus teman-teman. Setelah selesai kita beri minyak kayu putih ya, kita kasih antibiotik teman-teman. Kalau untuk antibiotik yang tablet kita harus remukkan dulu teman-teman. Jadi antibiotik yang ini nih kita hancurkan dulu ke sini teman-teman, biar jadi serbuk ya. Untuk antibiotik ini bebas ya teman-teman, bisa kalian pakai tetraklor atau metradiozol ya, atau ya mungkin banyak di toko-toko burung, tanya aja antibiotik buat burung ya, untuk unggas. Jadi untuk unggas apa aja, untuk ayam, untuk apa, nggak jadi masalah teman-teman. Ini kita taburin teman-teman di mulutnya. Antibiotiknya ditaburin ya. Dia akan kelabakan ya, akan terlihat lesu ya, akan berontak. Tapi ini nggak masalah, normal. Setelah diberikan ini, biarkan obat itu larut dengan air liur ya teman-teman. Jadi selama 2-3 jam ini jangan dikasih makan, jangan dikasih minum. Nanti sorenya juga udah ketahuan efeknya ya. Untuk efek ngoroknya ini nanti berkurang teman-teman. Bahkan kalau memang cocok gitu ya, itu akan hilang secara langsung teman-teman. Paling dia nanti tinggal tunggu lemesnya aja. Kalau untuk tunggu lemesnya itu biasanya kita jemur-jemur ya. Dan untuk setelah kita kasih obat ini, sebaiknya burung jangan ditaruh kandang bukon ya teman-teman. Baiknya ditaruh kandang seperti ini ya, atau kandang bambu, kandang dongdang, itu nggak apa-apa, agar dia bisa menghirup udara bebas ya teman-teman. Cukup sekian dari saya, semoga bermanfaat. Salam misteri.